On gollay ko e landunude taw. Hay min kadi, hay mi yaltinaali ɗum laabi an. Tawi ko julɓe, feƴƴinaama taw. Hewtane. E julde. Wonjo on no ɗo, no waɗɗiti ɗum e golle ɗe. Wonjo on no ari. Ko nandi hannde mi préparaaki e fus. Kono sey mo ɗo ɗon. Ah. Déjà. Voilà. Wallinee tun nde ɓe fuɗɗoo ɓe appliquer ɗon to yeeso maɓɓe. Salman Tajiru. Naam. Voilà. Oo ɗoo, wallito ɗon en ɗoo. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: ومن تظاهر من امرأته فلا يطأها حتى يكفر بعتق رقبة مؤمنة سليمة من العيوب ليس فيها شرك ولا طرف من حرية. فإن لم يجد صام شهرين متتابعين. فإن لم يستطع أطعم 60 مسكينا مدين لكل مسكين. Wallifiiɗo on o wi'i ɗoo, yo Allah yurmin mo, yurmina karamokooɓe ɓen fow, wattida en e maɓɓe, yurmina en en fow. O addi dambugal o wi'eteengal Al-Zihaaru. Ngal ɗoo dambugal ko e ka dambuɗe cergal, ko ton ɓe ukki ngal dambugal ɗoo. Fii kala kan ngal tigi tigi maggal wonaa accutugol, wonaa cergal. Ko woni zihaar? هو مأخوذ من الظهر. والظهر هو المركب. وفي الاصطلاح هو تشبيه الزوجة بالأم بلفظ هي كظهر أمي. تظاهر، ɗoo ko nanndingol. Tazahara no ara feeñugol, no ara wa'inkinnagol. Yatazaharu bil marad. Himo wa'inkinno wa si himo nawni. Yatazaharu bil ghina. Himo wa'inkinno wa si himo mari jawdi. No ara yatazaharu yaltingol ko woni e wonkii muuɗum. Ɗon itta manifestation. Yaltingol ko suuɗii ka wonkii mun kin ga holla inna amin ɗum ɗoo mi faalaaka. Yaltita peñeñe, maa ɗum ɗoo no welammi. Ɗo yonay. Ɗon no fof no konte tadahara, al mudaharat, manifestation. Kono ko faandaa ɗoo, o tadahara ɗoo, min al-zahari, ɗum ɗoo ko e ɓaawo, keeci. Ko faandaa ɗoo, ko wi'ugol, gorko wi'ugol e ɓeyngu makko no wayi wa keeci yumma makko. An yaqula li zawjati hiya ka zahri ummihi. O wa'i wa keeci yumma makko ɗin. Ko fii honɗun wi'anaa keeci? No anndaa keeci ko ɗon, wano ko waɗɗetee kon, ko ka keeci waɗɗetee. Si ko daabe, tigi ƴaw ko ka keeci ko ɗon o jooɗotoo. Ɓaawo ngon, sonnaajo on nanndintiniraa non ko kinaaya, ko ɓarindagol fii yiidugol e sonnaajo muuɗum. Ɗon ɗoo ko huunde harmunde, Alqur'aana sifanike en wonde ɗum ɗoo no harmi. Ko munkarun minal qawli wa zuura. Konngol kaanungol, añiniingol, ko fenaande kadi. Ko waɗi piiji ɗi na an waɗata, na an wi'ata mi wattii ɗum ɗoo, ɗum ɗoo. A waawataa wattude e huunde. Ko tawɗaa no woni kon, ko ɗum ɗon wonata. Fow ko no mettira. Mo wi'i ɗum ɗoo, ngol konngol, hiya alayya ka zahri ummi, hada bil ijma ziharun. Wala yuqbalu minhu tafsiru ghayra zihar. Si goɗɗo wi'i ɓeyngu muuɗum, hiya alayya ka zahri ummi, ɗoo haray fow no fottani wonde ko ɗum ɗoo wi'etee zihaaru. Ñaawooje ko zihaaru jokkondiri kon fow haray yanii hoore on tigi. O jaɓantaake muk wi'ugol min no, naa ɗum mi faandi, hee, kori min ko mi anninoo kon ko wonde haray miɗo teddini mo wonde ko ɗum ɗoo e ɗum ɗoo. La. Li anna hadha al-lafza qad wudi'a li hadha al-ma'na. Ɗoo no fottana. Amma idha qala hiya ka ummi, hal yu'tabar hadha ziharan? Ɗoo yeddondiral arii ton, woɓɓe inni o, ɗoo ko si o wi'i, hiya alayya ka ummi, himo wa'animmi wa yumma an. O lanndete tafsir ɗum. Si ko wi'ugol ka yurmingol, ka teddingol, ka aanangol lan, ka mi aanangol, himo wa'i wa yumma an. Ɗon no nano. Ade no yurmina ɓeyngu mum wano yurminiri yumma mum non. Amma si o faandi ko harmingol ngol, wano yumma ko harminiri mo non, harmiri e makko non, kan kadi ko non o wa'intinni non ɓeyngu makko, ɗoo haray ko zihaar. Si tawii non o wowlu teral e yumma makko, hara na zahru on o wowli. O inna, hiya alayya ka rijli ummi. Hiya alayya ka ra'si ummi. Hiya alayya ka sadri ummi. Hiya alayya ka usbu'i ummi. Sifa wano ɗum. Yalli kontete ko zihaar, kana zihaar. Jumhuuru en no yaari wonde ɗum ɗon fof konte ko zihaar, ma dama teral ko o wowli kon, o nandini ɓeyngu makko e ngal teral yumma makko, ngal ɗon si iwi e yumma makko tun, haray no muusi, ngurndan no e muɗum, haray kontete ko zihaar. Karamokooɓe goo tentini wano zahiriyankooɓe ɓen, ɓe jaɓata qiyaas, ɓe ɓenni o. Kala ko on tigi wowli, sina zahru on o wowli, haray kontaaka e fus. Ɓee ɗaa ɓe ittintinni, ɓe inni ko tawata no ittee e neɗɗo hara muusaali mo kon, si ko ɗum ɗon on tigi wowli, wonaa zihaar. O in so o wi'i jooni, "Hiya alayya ka sha'ri ummi, hiya alayya ka zufri ummi." Ani o wa'anii lan wa sukundu yumma, o wa'anii lan wa feɗaango yumma. Ɓay sukunu no itte hara muusaali, feɗaango no itte hara muusaali. Ɓe inni ɗum ɗon kontataake haray ko zihaaru. Woɓɓe inni naa tere ɗen fow. Ko teral tawowal si ngal iwi e neɗɗo o wuurataa hannde kadi. Si ko ɗon o wi'i, ko ngal o nanndini haray konti zihaaru. Kono teral taƴeteengal on tigi heddoo e mo wuuri. Si ko ɗum ɗon o nanndini, wattaake zihaaru. So o nanndini koyngal, maa junngo, maa nowru, maa honno honndu. Ɗum ɗo fof no waawi iwde e neɗɗo o lutta himo wuuri. Amma so inni hoore, so o wi ɓernde, e so o wi daande, so o wi ɗenngal, ɗii ɗoo piiji fow haray, maana si ɗi iwi e neɗɗo haray ngurndan alaa hannde kadi. Ɓe wi si ko ɗum ɗon haray ko konti zihaaru. No woodi yimɓe buy fijirooɓe konnguɗi ɗi tawata haanaaka fijireede. Enen, ko Aadama en yaari, enen naa wi'ugol zahara. Enen ko wi'ugol, "Mi wattiima, mi wattiima." Ko gootun non. On tigi, "Mi wattiima yumma." On tigi wi'i ɗum haray kon tigi ko zihaaru non. Amma kadi si tawii hara ko e ɓe Alla harmini e hoore makko ɓen haa poomaa, ko ɓen o nanndini ko nanaa yumma makko, wano yaaye makko, neene makko tosooko, banndiraawo makko, ɓiɗɗo makko debbo, pati makko, hara ko ɓen on, yarde ɗum kadi a ƴetta ñaawoore wootere, si ko, wasi ko neene on. Imam Malik e Abu Hanifa en hii, qiyaas ko gootu. No anndaa no yumma on tigi harmiri e makko non, ko non ɓiɗɗo makko debbo harmiri e makko, ko non banndiraawo makko on harmiri e makko, ko non yaay makko harmiri e makko, ko non neene makko tosooko harmiri e makko, ko non pati makko harmiri e makko. Ɓeyni kamɓe ko gootu. Imaamu Shaafi'i, Imaamu Ahmad, wa kathiir min al-muhaqqiqiin, ɓe wi'i o, ko Alqur'aana inni, ko neene. Alqur'aana innaali banndiraawo, innaali yaaye, innaali neene tosooko. Hatten ka Alqur'aana wowli ɗon, hatti ɗon. Ɓe inni kamɓe, al-huduudu wal kaffaraatu, yani haadihi al-uquubaat laa qiyaasa fiihaa. Ɓe inni ko tawata ko keeri e kaffaaraaji, ka tanaaji ɗin woni ton, qiisagol alaa. Fii yo yimɓe ɓen heɓu yaajeende seeɗa, ko si en wi'i qiisagol alaa ton. Kala ka hidde woni ɗon, ko beru mas'ala ka hidde ari ɗon, ƴi'al ka ari ɗon petti, ka honɗun tuggaa ɗon. Hay si goɗɗo no woodi ko nanndi e muɗum o, en alaa eɓɓindirde ɗon ye. Kamɓe ɓe ƴettiri non. Si ko maana on ndaaruɗen, en taway ko ɓe Imam Malik e Abu Hanifa wi'i kon ko ɗum woni. Yani, no yumma aren harmiri e makko non, ko non ɓeeɗa kadi luttuɓe harmiri e makko. Si en ndaari ƴi'al ngal, en ƴetti ko feeñi kon tun, Alqur'aana ko wowli ko neene, o laali ton fii goɗɗo goo. Alqur'aana no anndunoo, no woodi woɓɓe goo ton harmuɓe on tigi. Innaali neene maa harmuɓe on tigi ɓen. Kono rentagol ngol, ko ƴettugol konngol Imam Malik e Imam Abi Hanifa, ko ɗon woni rentagol ngol. Si on tigi nanndinii ɓeyngu mun e ɓeeɗa harmuɓe e makko, hay si naa yumma makko, ko haani kon, ko moƴƴi kon, ko yo waɗu kaffaara. Amma wi'ugol non no farlii, ɗum no hatonjini e dartugol moƴƴi. Masala no hatonjini e dartugol mo. Oɗo o wi'i ɗo, kanko walli fii ɗon. Taban, zihaaru on ko si ko ɓeyngu on tigi. Kadi tawa hiɓe wondi. So o wi'i jooni, "Kullu imra'atin atazawwajuha fa hiya ka zahri ummi." Kala sonnaajo o wi'a, kala sonnaajo mo o njomboyi, haray o watti mo yumma makko. O njomboya non sonnaajo, yalli haray ñaawoore nden yani e sonnaajo on ka yanaali. Selli kon, haray yanaali ɓay fewndo ko wowltanaa sonnaajo makko. Idan, al-lafzu lam yusadif mahallan. Konngol ngol heɓaali place ka ngol wona. Parce que fewndo wonaa ɓeyngu makko. O wi'i, "Wa man tadahara", mo nanndini, "min imraati", e sonnaajo makko on, "fala yata'uha", wota o yiidu e makko dey, حتى يكفر, haa o waɗa kaffaara, بعتق رقبة, rinɗingol daande. Yette soojo, hara kadi مؤمنة, ko gomɗinɗo, ko daande gomɗinde. سليمة, hisunde kadi, من العيوب, immorde ayibaaji. Tawa naa ɗokko, wonaa taƴa koyngaljo, wonaa mboboojo, wonaa boofo, wonaa tunngoojo, ayibe fus alaa, wonaa paho, ko daande hisunde, sellunde ken, tawa kadi ko julɗo. Ɗun kadi, si naa julɗo, sellataa. Kadi hara ليس فيها شرك, tawa kafu alaa e nden daande ɗon. On yette soojo ɗon, tawa ko kanko tun jeyi mo, o kafidaa mo e gooto. Shirku. Ko kafidiigu. Na shirku billahi ɗo dey. Ɗo ko شرك في الملك. Ko kafugol ka jeyal. Yo taw hara, si tawi jooni ko jiyaaɗo wonɗo e hakkunde makko e goɗɗo, mo ɓee no jeyi feccere, sellataa ka o rinɗina. Ko waɗi rinɗinta ko feccere. ولا طرف من حرية, tawa kadi senngo ndimankaagal alaa e nde daande. Ɗum woni مبعض. Maa ɗum e مكاتب. Si tawii nden daande ɗon, on ɗon jiyaaɗo, o haldidiino e jeyɗo mo on wonde o sottitoto jooni. Ɓe haaldi ko 10 millions. Yo yoɓu ɗi e nder lebbi 10. Lewru bee 1 million, tawi o yoɓii seeɗa e muuɗum. O anndi ɗo jooni طرف، فيه طرف من الحرية. O yoɓi won lebbi 5 wi'en. Ko ndi jooni feccere makko nden fof ko dimu. Nde ko nde feccere woni njiyaagu. On sellata. Wano woni si tawi ko kafaaɗo non, kanko ko feccere o jeyi, oɗa jeyi feccere, maa ko ɓe tato kafi mo, o, kanko tataɓal o mari, ɓe tataɓe ɗiɗi ko ɓeeɗa jeyi. Wano woni sellirta non, kono si tawi yoga e makko rinɗi, kanko jiyaaɗo no lutti yoga, haray on yoga ɗon yonata ko rinɗine fii كفارة الظهار. Idan, rinɗinteeɗo on no shartinaa yo taw ko o julɗo. Go'o. Yo taw o alaa ella. Ɗiɗi. Yo taw o kafidaaka. Kanko wonɗo mo e rinɗinde on, o kafidaa e goɗɗo. Nayi on, yo taw o fuɗɗaaki rinɗude. Seeɗa makko rinɗaali, fus ko yaani ko yette soojo 100%. Eyo, ɗiɗo si timmi, haray so o rinɗinii mo, innami, awa a rinɗinaama fii Alla, fii yo mi sorto e ko ko mi sori ɗo, ngol konngol an ko mi inni, mi wattii ɓeyngu an yumma an kon. Ha, Alla no waawi yagginde. Ɓay mo wowli ɗum ɗo haa gayni, innaama yo rinɗin on yette soojo ɗon. Maa ɗum yo hooru lebbi ɗiɗo jokkindira. So o sortoyke ɗon, hannde kadi ko ngol ɗon konngol yalta e hunnduko makko hannde kadi. Ko ɓeyngu makko waɗi mo ko metti o. Naam, o wi'i, فإن لم يجد, si tawi non o heɓaali rinɗinteeɗo. Nations Unies rinɗinino fow. Fow rinɗi hannde kadi. Oya ko eto menen. Ha, mo wi'i men ɗo ko men maccuɗo. Men sokay ma o eggitano wi'ete. Ah, jooni ko honno watte on tigi yani non e o problème ɗo? Haray solution no woodi. ينتقل إلى المرحلة الثانية، فإن لم يجد صام شهرين متتابعين. Jooni ko rewte ka ɓanndu. Yo hooru lebbi ɗiɗi jokkondirɗi. شهرين متتابعين, lebbi ɗiɗi jokkondirɗi. Taƴindirtaaɗi, sinaa hara ko nganto ngo shari'a jaɓi, wano nawnaare. Maa si ko sonnaajo, hara o fiili. So en wi'i sonnaajo kadi, si wi'i watti moodi muuɗum, ben mum, so en wi'i kanko kadi no Maalikankoɓe wi'iri ni, so en wi'i kanko kadi o waɗay kaffaara. Haray maanaa muuɗum, si tawii o yi'i ella, o taƴiray berɗum ɗon. Ammaa si ko gorko on, ko si hara ko nawnaare, maa ardo ko goɗɗum waɗi, hawrondira, wano hawrondira e iidiije ɗen. Si feppondiri e iidiire, wano iidi donki, ɗon o taƴay ɲande iidi. Kono so o taƴi ko lutti kon, haray ko yo fuɗɗito. So o yahi haa fari lannoyi, o teyke pas o ɲaami ɲallal, compteur on arti e zéro. Ko yo fuɗɗito kadi. Hoori balɗe 56. Teyke pas ɲande jeɗɗi on o ɲaami. O inni, "He, mi ɲaama yandi." Ɗee ɗaa fof woni nul. Compteur on arti e zéro. Ko yo fuɗɗito kadi e ba. Wallahi, Allah no waawi yagginde moƴƴi non. O wi'i, "Fa in lam yastati'," si tawi o taaganaaka. Ko heewi kon ko ɗo yimɓe dogirta. Min mi waawataa, mi sella, gastrite no nanngimmi, ɗum ɗo e ɗum ɗo no nanngimmi. Wallahi, kara si mi nawni he, mi hoori, mi giilete. Sama kala. O, faman lam yastati', mo taaganaaka ɗo, ko faandaa ko nayeejo kokoro mo waawataa hoorde hay suumayee. Maa ɗum nawnuɗo mo taɲinaaka ndikkay few. Si ko ɓen ɗon Allah jarribori wi'ugol watti ɓeyngu muɗum yumma mum, haray ko honɗum ɓe watta? At'ama 60 miskinan, o ɲammina miskinɓe 60. Gooto kala jelu, muddayni li kulli miskinin, miskino kala muddohoy ɗiɗoy, muddohoy ɗiɗoy ko kilo e feccere kilo e seeɗa. Anndi ko muddohoy, la, ko kilo kam, kilo e gokku. Ɓay muddohoy koye nayi woni sa'aare nden, sa'aare nden ko kilo 2 e feccere. Maanaa ɗo haray ko kilo 250 grammes. Kono o ɗuɗɗi, kilo no gayna. Ɓay ko inna kon tigi ɲaamu haa o haara, repas gooto. Hay yette bariijo, si a defanii mo kilo, a ɓanni, de mo gayna ɗum haray o haari. Ko ɗaɓɓaa ko yo haaru. No sella ka on tigi yaha e restaurant, o yoɓa. O yoɓa fii plaaji 60. Wano Saudi, ɓe gerda non, ɓe ara e restaurant, ɓe konta ɗon plat 60, ɓe inna e hin. Ɓe acca ɗon, ɓe jonna, jon restaurant on, ɓe yaha laawol maɓɓe. Si ko enen ɗoo ƴetta e watta ka jiifa, o yeeya yimɓe ɓen ka. Kono ton, wallahi, aray, mi hawrondiri e mun naande wootere, naande ɗiɗi kadi. Ara joɗɗa ɲaama, ɓe serve ɲaama haa haara. Yaha ka yoɓetee ton ɓe non. Kaffaara, goɗɗo yoɓiino, fii kaffaara. Yo. Ha, alaa ko, alaa ka hoore leydi ɗoo, ɓaawo neɗɗo on wonde julɗo, o heɓa hoolaare e wonki makko, e jawdi makko ndin, ko weli ɓuri nunɗal. Moƴƴi hakkunde yimɓe haa feƴƴiti. Naam, on tigi no waawi waɗirde non, no waawi defugol nodda ɓe kadi, nodda ɓe 60, aree ɗoo, ɗum waɗi ɗoo sadaka. Sadaka, waawi a hiwaali hunduko makko, kanko hendoto ma. Ti ɲammina ɗon 60. Kono yimɓe ɓen ko ɗoo woni dogirde. Fii honɗum? Fii piiji ɗiɗi. Si tawii ko taaganaaɗo, ɲammigol 60 ɗum sattaa. Ɗimmun ɗum, haray toŋe tontaama heɲa. Toŋe ɗen, ɓay mo toŋana sonnaajo, nayi ɓe yiidu few e ndaɗɗudi. O anndoo si ko horugol lebbi ɗiɗi, ɗin lebbi ɗiɗi fop, mo bee ko yo wonu chambre feere. Ɗoo non, e ɲalla gooto no waawi ɲamminde. Haray kiikiiɗe, alhamdulillahi, haray toŋe tontaama. Ko ɗum waɗi, haray buy ko ɗon woni e kaafinirde, kono ko hoore maɓɓe woni ɗaynude. Ɗoo, wonaa suɓingol waɗ ɗum ɗoo, maa ɗum waɗaa ɗum ɗaa, maa waɗaa ɗum ɗaa. Ko ardindiraa ɗon, ko yaa waɗ ɗum ɗoo. Si a ronkii few, ɓay ka daande o wi'i, "Faman lam yajid." Mo heɓaali fes, fa siyaamu shahrayn mutatabi'ayn. O wi'i non, "Faman lam yastati." Mo waawataa ɗum ɗoo kadi few, fa it'aamu 60 miskiina. Wonaa wi'ugol aw. Kala ka ari aw, aw, ɗon a suɓina. Kono ka ari fa, fa o bi tartib. O wi'i ɗoo, si tawii ko ɓee ɗoo ɓe waawataa horude few, jarriboraa ɗum, ɓe heɓaali kadi mo ɓe rinɗina, haray ko ɓe ɲammi miskinɓe 60, gooto kala no waawi jonneede kilo. ولا يطؤها في ليل أو نهار حتى تنقضي الكفارة. O yiidataa e sonnaajo on e ndaɗɗudi jemma woo ni ñalorma, haa tuma kaffaara on timmi tis. Si ko lebbi ɗin o waɗiri kaffaara, haa tuma lebbi ɗin ɗiɗi timmi tis, o juuli juldeere makko nden. On tumaati non o inna awa, jooni yo jemma on feƴƴu e jam. فإن فعل ذلك, si o waɗii ɗun le, o janfike hoore makko, yaya o tawoyi he, o ŋañño haa o molto, a moodi he, tato ko ustaas en ko wolta ko he, moodi na ɓeyngu an, arii ga. فإن فعل ذلك فليتب إلى الله عز وجل. Yo tuubu o rutto ka Allah. Ɗun waɗi mi lanndama ɗun ko neeɓaali. Goɗɗo nanndini, ɓe inni awa, a waɗay kaffaara on ko o inni awa. Jooni mo e muuɗun. Sonnaajo on yahi taw kama o muuɗun, wonoy seeɗa, o inni jooni mi yahu mi defana ɓe seeɗa ɗon mi dankoo ɓe. Ɓe yahi ɓe, ko maƴinoy ɓe, ko ɓe inna ko teddungal mon en o jibini ton boobo jiwo. Tawi ko ɓuuɓotano kon yoolike ka. Nande ma ko tindi e taali de. Ko pellet. Ko ɓay on problème yani goɗɗo. Ko faalaaɗo yahugol non on denna bo. Jeyaaɓe futu ɓen ko on noddi ɓe kanko mo maape o inni, "A, meɗen yaadoo men yaadoo futu, kono non ko ni muraad no woni." O nanndinno ɓeyngu makko, yumma makko, o waɗaali kaffaara. Meɗen men wayri no hari no mo wi'a yo waɗu kaffaara. Yo jiwo on no ka mawɓe muɗum to, kono men nanoyi wonde jiwo on yahi ka makko, awa, ɓe wi'i men ɗo wonde o jibini boobo jiwo. Men yahu, kata men yahu. Idan, si on tigi waɗi ɗun ɗoo, fahin ɗoo haray kaffaara on iwaali ka daande makko goy. O waɗi ko boni, o waɗi bakkaatu. Alla wi'i wota o meemu mo haa waɗa kaffaara on. O ari o meemi mo. Pellet, o jarbii ko Alla haɗi kon. Pellet, o heɓi bakkaatu. Kono yo tuubu, o toro Alla yaafuyee. فإن كان وطئه بعد أن فعل بعض الكفارة بإطعام أو صوم فليبتدئها. Si tawii non o yiidu e makko ɓaawo hari o fuɗɗike waɗde kaffaara on, ko o fuɗɗorode kaffaara on ko hoorugol, o hoori seeɗa, awa muyo nangii mo, ɓe yiidi, ara yo fuɗɗito compteur on arti e zéro. Maa ɗun o ɲammini miskinɓe 30. O hawji nde ɲande kiikiiɗe tun, ɓe yahi ɓe hiiroyi. Awa ɗon kadi, ɗon jooni, ɗun ɗon kadi wonti zéro. Aray ko yo fuɗɗito 60 on e baa. ولا بأس, e hoore ko on tigi tuubo toro Alla yaafuyee. Na fuɗɗagol kaffaara on tun. Ke Alla ko wi'i, من قبل أن يتماسا, ko adii ɓe memondirgol. ولا بأس بعتق الأعور في الظهار. Wo ella alaa e rinɗingol ɗokko ka nanndingol ɗoo. O wi'ino dow to ko daande hisunde e ayibaaji. Ɗokkuɗugol ko ayibe koy. No woodi wi'ɓe ɗun yonataa few. Kono kanko o yaari wonde ɗun no yona, في الظهار. وولد الزنا, maa rinɗingol fattuujo. Mo jogii jiyaaɗo fattuujo. Korɗo makko heɓiroy ni. On kun paykun ɗon, maadaama o woni julɗo, no sella ka on tigi rinɗina mo, si tawii kaffaara fawike mo. ويجزئ الصغير, no yona paykun, tosokun, ka rinɗinee. ومن صلى وصام أحب إلينا. Ammaa rinɗingol hara ko wattuɗo juulde mo korka fawi, mo julde fawi, menen Maalikiyankooɓe ɓen ko ɗun ɓurani men edii rinɗingol paykun boobohun. Kono non, si on tigi rinɗii jooni mo duuɓi 6, duuɓi 7, no yona. Kono mo 15, 16, ɗun ɓuri moƴƴude. Ɗoo, ko yowondiri ko wi'etee kon li'aan, ngol huɗo nanndingol wonaa cergal. Kontaake cergal, si naa on tigi hiɓɓindiri e cergal. Wi'ugol tun watti ɓeyngu muɗum yumma mum, kontaa cergal few. Ko o sanction ɗoo fawii mo, ko ɗun ɗoo o ittata. Maanaa, si tawii jooni goɗɗo accitino ɓeyngu mum laabi ɗiɗi, on anndi accita artira on lannirii mo. Jooni non o inni mo kadi, o watti mo yumma makko. En wi'ay o timmini tati? O'o, timminaali tati. Kono non en inna sonnaajo yo maroye to taw. Ah, ɗo jooni, barrage woni hakkunde maɓɓe. Oya woni gaɗa, oya woni gaani. Jooni ya faala sonnaajo on. Hii, ko seytaane defunoomi ɗum. Awa, ko lootirte on seytaane ɗon, ko yaa hooru lebbi ɗiɗi jokkindira, nani? Ee, ustaas. Alaa goɗɗum ko waɗee sinaa ɗum. Hii, ustaas, alaa ko waɗee sinaa ɗum. Hii, so on ti kono min o anndi mi sellaa foti. Awa, kono ɗum ɗo a gaynay. Ɗo a wakkiloto. Kono so hoori lebbi ɗin o gayni, sonnaajo on artay. Naa bee dewgal hume, wonaa bee himbiri gigire waɗe, hay fus, ko wi'ugol tun jooni a timmi, alhamdulillah, hannde ko juldeere. Seeno ga, juulen ga. Naam. Jooni non, ngol nanndingol ɗoo, ko selli kon kala konnguɗi tinndinayɗi ngol nanndingol, si on tigi wowlii ɗum e haala woo haala, haray ɗum ƴettaama goy. Enen no wi'ireten non on tigi watti, mi wattii ma. An hiɗa wa'anin mi wa, ko gootum. Si naa hara annda ka an hiɗa wa'anin mi, o wa'anin mi wa biro an. Si naa hara annda ɗo wonaa fewndo sonko wo, ko fii ma'radil ikram, ko fii tigi on fii teddungal e yiɗugol, e ko ɗum wona e yewteede, jawwu on ko ɗum on jawwu ɗon woodi, ɗon haray so o wi'i ɗon haray kanko ko faando ko fii teddingol mo hara no jaɓa. Kono amma ɓe yeddondira, sonko wi, sonko wi, "He, min an hiɗa wa'ani ma neene an goy." On tigi non, "Non, non, non, naa ɗum mi faandi ɗo ko teddingol." Ee, o, Ustaz, ɗum ɗo nanaaki few. Ɗum ɗo yowondiri e dambugal zihaaru ngal. O addi dambugal wongal goo, kadi fahin ka problèmeji ka ɓeynguure, ka nder suuɗi ton. واللعان بين كل زوجين في نفي حمل يدعى قبله الاستبراء أو رؤية الزنا كالمرود في المكحلة أو مكحلة، مكحلة mi anndi mi. Huɗondirgol, li'aan. Aslun al-la'nu ko kuddi, wa aslu al-la'nu huwa at-tardu wal ib'ad. Ko raɗagol woɗɗintinna. Hina mal'un, yani matrudu, ko raɗaaɗo, mub'ad, woɗɗintinnaaɗo. A sikka jooni ngol konngol kuddi, ko woɗɗintinnay ɗum huɗuɗo on, maa huɗaaɗo on yurmeende Allah subhanahu wa ta'ala. Ko faandaa ɗoo, ngol huɗondirgol ɗoo, ko alfaadun makhsusatun yaquluha zawju inda nafyi alwaladi aw nafyi alhamli minhu li zawjatihi. وكذلك هي الألفاظ التي يقولها أو تقولها الزوجة لنفي ما نسب إليها. Ko wi'etee li'aan, ko konnguɗi hertiiɗi, ɗi gorko riiwuɗo reedu ɓeyngu mum, maa ɓiɗɗo mo ɓeyngu mum jibini, ɗi o wowlata fii tabintinnugol kon ko o riiwi ɗon. Maa ɗum konnguɗi ɗi sonnaajo mo moodi mum riiwi reedu mum, maa riiwi ɓiɗɗo mo heɓi, konnguɗi ɗi o wowlata fii pottingol kon ko moodi makko askintinni e makko ɗon, fennugol moodi makko. Konnguɗi no ari ka Suuratu Nuur. Ɗum ɗoo wi'etee li'aan. Ɗum ɗoo ko mashruu'u, newnaama hakkunde kala njombindirɓe ɗiɗo. Ɗum wattaa sinaa hakkunde njombindirɓe ɗiɗo non goy. sahaabaajo Nelaaɗo goo, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wa radiyallahu ani sahabati ajmain. O hutodiino ɓeyngu makko e goɗɗo. Ɓeyngu makko ƴetti reedu, o wi'i, "Ndu reedu, wonaa kanko jeyi ndu few." Sonnaajo on inni, "Ko an jeyi ndu few." On tumaati Alla cippini ɗee aayeeje ka Suuratu Nuuri fii addugol solution. Nelaaɗo noddi ɓe, inni, "He, kori hulee Alla yoo. Hiɗon anndi ɗoo goɗɗo e mooɗon fenay ka? Hey, pellet, goɗɗo e mooɗon fenay. Ko imma hara debbo on fenu, wi'i reedu ndun ko moodi mun jeyi ndu, himo anndi moodi makko jeyaa ndu few. Maa hara gorko on fenu, himo anndi kanko jeyi reedu ndun, o inna ka kanko jeyi few. Kono waawataa wonde ko kanko jeyi, naa kanko jeyi." O inni, "Hulee Alla." Mo ɓe ŋatii ka ŋatii ɗon. On tumaati Nelaaɗo janngani ɓe aayeeje ɗen, awa haray ko nii. Ko yo gorko on fuɗɗo tawa. O huɗoo, talta'in, aw yalta'in. O huɗoo, aroyay konguɗi ɗin yeeso ga. Debbo on imma, si gorko on huɗike, imma debbo on inna, "He, ne ko maaku maɓɓe nan, jaka faale fooli, falju, yo ɓe yaafo lan." Ɗoo, si tawii ɗun waɗii, debbo on qirritike. On no fawii mo ko hidde. Ma o yedda fes, o inna, "Ah, ko ɓe huɗi ɗoo, ko ɓe fenay fus. Min kadi mi huɗoto." Kan kadi o huɗoo. O huɗike ɓe, moodi makko huɗike, kan kadi o huɗike. Taalen ɗon tii. Ko wi'etee dewgal kon sellataa hakkunde maɓɓe aduna hannde kadi. Yalli ko ɓe senndirtee ko seedugol, wi'ee jooni awa, gorko ina awa mi accitii ma ɓaawo ɗun. Maa lanɗo inna jooni mi senndii on. Kaa si tawii tun mo ɓe gayni, si debbo on gayni huɗaade tun haray ɓe sertii. No yeddondiraa, kono ko ɓuri sellude kon, si tawii ko wi'a fa farraqa baynahuma, Nelaaɗo senndi hakkunde maɓɓe. Kono si ɓe huɗike tun, mo ɓe huɗike haray ɓe sertii goy. Hay si lanɗo wi'aali, "A, mi senndii on." Kono ɓe fota e waajeede, ɓe hulɓinee moƴƴi. Hannde non no ɗuuɗi, no ɗuuɗi wonɓe e riiwude ɓiɓɓe, maa riiwa reedu ɓeyngu muuɗum, jooɗee fankee ɗon. O inna min, ndu reedu na min, min mi anndaa ka ittirɗaa ndu. Bal jooni ko yimɓe goo riiwanta on tigi wuri. A anndi ɓeyngu maa, o ɓiɗɗo ɗo, a anndi na an jeyi o, maa a anndi na kaari woni ben kaari. Nde wonnoo rewɓe buy ɓe reenaaki, si yimɓe ɓen anndidii ɓe sagata goo, kala mo heɓi hannde kadi ɓen ne kon sagata ɗon heɓini mo. Tentini si nanndii seeɗa. Naa non Lislaam, naa non wi'iri few. Mo kansiri goɗɗo zina, tawi ko neɗɗo mo anndiraaka ɗum, neɗɗo rentiiɗo, neɗɗo hiwiiɗo, o kansirii mo ɗum ɗo, haray ko o haanaa ko focceede kanko kansuɗo on, foccee lewru 80, wiyete haddul qazf, no gasa ɗum aroya yeeso. O wi ɗo, wo li'aanu on ko hakkunde resondirɓe ɗiɗo, fii nafi hamlin, fii riiwugol reedu, yudda'a, no nodditee qablahu, ko adii reedu ndun, al istibra'u, lafsindagol. Jooni, sonnaajo on hari e moodi mun no yiidude. Kono woni sonnaajo on, bi o wayri yiidugol e moodi makko, o yii ƴiiƴam farilla o nde wootere maa laawi ɗiɗi. Maa jooni ɓay istibra o lafsindagol jooni ɗum no woodi, no newi, ɓe waɗa test. Ɓe ndaara, test on yaltina wonde ko négatif. Sonnaajo na sowiiɗo. Wonoya ɗon non, tawa kanko e moodi makko ɓe yiidaali, reedu feeñoya. Gorko on inna, ko mi iwayno ton, mi acce ton. Na en wanno test. Ko honno yaltunoo? Ko négatif. A, ko honno non ɗum ɗo woniri? A, mi anndaa. Min ɗo miɗo anndi mi yiidaali e gorko goo. Min mi anndaa sinaa onon. Ɗo, ko imma gorko jaɓa inna awa gasi, awa no gasa hara Alla no marnoo ɗum tun, ko masinji ɗi woni yi'aali. O ɓuttini. E kontina dewgal maɓɓe ɗon, Alla ñaawoya ko waɗi kon yeeso, ɓay kanko mo humpiti. Ma gorko inna, "Ɗum ɗo min mi hoolaaki few." Debbo on inna, "Ha, tigi tigi on, ngal Alla. Awa ko accident waɗi e ɓaawo mon nan." Ɗo kadi, ɓe ɓuttini, dewgal maɓɓe ngal no moƴƴi, kono ɓiɗɗo non ko fattuujo. Si mo ɓe ŋatike ŋati ɗon, gorko on inni, "Min, ɗum ɗo mi faamaali few, mi jaɓantaama ɗum ɗo, min, ko mi iwat to mi aykat ton hari, hiɗa wondi e ƴiiƴam farilla." Ma en wanno test, tawi ko négatif. Inna ɗo heɓa ɗo, inna ɗum ko min, mi wakkilaaki few. Debbo on inna min mi anndaa few. Ɓe na e ɓe wondu. Solution on ni. Aw ru'yatu zina, maa yi'ugol zina on, kal mirwadi, wano e fina hunkun, fil mukhalati, ka finorkun. Maanaa kale karamun waɗi kun kale kun ni. E biini hunkun ka kale on woni ɗon. Maanaa karambol ngol e tinndoore nden awa. Maanaa na wi'ugol to men tawa ɓe ɓorti. Men tawa ɓe hatti, ɓe wattaaki conci. Men tawtu ɓe ka nder suudu ton. Kamɓe tun. Ɗum ɗon fof gaynata. O wi'i ko golle ɗen tigi tigi. Men yi'u mo waɗa golle ɗen. Jooni non, ɗo gorko on ara tawa ɓeyngu mun e gorko janano. Gorko janano e hoore ɓeyngu makko. Reedu non feeñoya ɓaawo ɗum. Gorko inna, "Hee, zina mo wanoɗaa on, ko ɗum reedu ni." Debbo inna, "O, on, mi ƴettaano reedu juuɗe makko, ko e juuɗe mo mi ƴetti reedu." Ɗo haray solution on kadi ko ɓe wondu. Fii kala ADN, test ji ADN on yalti, kono ɗum ittataa ñaawoore sharia nden goy. Hay ADN on si yalti fii kala nisba khata on, yona hay 0000,1 par mille. Kono sharia on aggataake ɗon fii riiwugol ɓiɗɗo. Fow rewe ka sharia on wi'i ɗo ko wondugol ngol. Si ADN yaltinoyi wonde o naa kanko woni baaba boobo on, si debbo on qirritike, alhamdulillahi, gasi. Kono si debbo on hay ɗon kadi o ŋattindiri ñiiƴe, o inni muk, masinji ɗin fenay, ɗo haray ko yo ɓe wondu. Ka tabintingol ɓiɗɗo, ADN on jaɓante. Puisque test ADN no hawru, no holni ɓuri ko qaafa, ɓuri ko qaafi wowlata susooɓe ɓen. Kono hay ɓen susooɓe no tabintinane asko. Ani tabintingol ngol ɗon hay si ko dalil lo'uɗo no jaɓa. Kono riiwugol, aa, ɗon on welataa fii. Ɗon on haala ɗum on ni ADN on tun gaynataa goy. Jooni, oo ɗoo sahaabaajo goo arno, o wi'i, "E nee Nelaaɗo, goɗɗo e amen ara tawa gorko janano e hoore ɓeyngu muuɗum. Wi'ee kadi ko yo dogu haa o ɗaɓɓitoya yimɓe nayo o ara ko seedanoo mo." Nelaaɗo, min, tawi mo ɗo, mi waray mo tun. Mi yahantaa hay gooto. Mi waawataa muññaade, mi yaha, mi ɗaɓɓita ɗon yimɓe, ko seede, are awa, are gayno gorko no e hoore ɓeyngu an. Mi waawataa ɗum, mi taƴay mo ɗon. Aɗo maaki, o yi'i o no hiri ka. O wi'i, ko min ɓuri mo hirde, ko Alla ɓuri mi hirde. O wi'i, kono arba'atu shuhada aw haddu fi zahrika. Adda seedeeɓe nayo, si naa ɗum ko paatawol ngol ka keeci maa, ɗoyru 80. Haa, ɗum woni ton. Jooni non, tawi gorko on, ɗum hawraali e makko few. Alla cippini aayeeje ɗen, ina jooni solution no woodi. Mula'ana. Laa nodde mo inni a solution heɓike, ara. Noddu ɓeyngu ma. O janngi aaya nden, ni ko en woondu. So on woondii ɗoo, so a woondii, a foccataake. E si on fof on woondii, dewgal hino hakkunde mooɗon, kono a piyataake hannde kadi. O inni gasi, ɗum ɗo hakkili. Ƴeew non o heña non o woondii. O gayni, sonnaajo on kan kadi wondi. Ɗaɗo maake on seedi, few hannde kadi jomidita aduna. Ɗen ñaawooje ɗen, ka li'aan, si ɓe huɗondiri, ɓe wondi, haray dewgal heli hakkunde maɓɓe jomidirta pooma, on ɓiɗɗo ɗon woni ɓiɗɗo neene muɗum, o askintitaake e gorko on few. Hein? Haray lanni fes hakkunde maɓɓe. O wi'i, "Wakhtulifa, luutondama fil li'aani, fii huɗondirgol, fil qadhfi, e kansugol." Kansugol, jooni, tawa on tigi innaali na, o, na reedu an. O innaali, o tawaali gorko e hoore makko. O inna mo tun, "Ah, an. Ko worɓe janame tun jokkuɗaa. Ka yaanɗaa tun, ko bonki wonuɗaa e waɗde." Wiyete qadh. Yalla ɗon kadi watte, wiyete waɗu li'aan. Kaa ɗoo li'aan alaa, ko yo gorko on wi'e addu seedeeɓe nayo, sinaa ɗum men focce. Ɓayle seedeeɓe alaa, ko nii tun o wowlirani mo. Ka yahunoɗaa ton ko zina wonuɗaa e waɗde ton. An ko a bonɗo, ko bonki tun yahanoɗaa ton. O wi'i hatonjinaa e li'aan few, ko yo wallina o focce lewru 80. Muraaɗi ɗin welaa fii, o anndi fii o zina, zina no hulɓinii, bone mun no mawni, ko ɗum waawata tuuninde kon, ko ɗum kañum tun waawi tuunirde non. Ko ɗum waɗi Lislaam no sattini moƴƴi non fii ɗum, fii hiwgol teddule yimɓe ɓen, hiwgol askooji ɗin, hiwgol e ndaɗɗule ɗen. Ko ɗum fii yo ɗenngal, yo yimɓe jogo ɗenngal mun ngal. Si on tii wowli ɗon jooni ngol konngol ɗon tun, hee, ko worɓe janan ɓe anndaa, maa debbo on inna, on niɓɓoyi hannde, miɗo anndi ko onon e jiwɓe ɓen wonduno. Walla mo foccama ɗum 80, janngo watta ɗum koy. Few. Tan bee on tigi rento. On tigi no waawi, si tawi on tigi sikkitike, no woodi piiji buy, Lislaam no newni on tigi tefu. Kono kon tigi yiiraali gite makko ɗen, tawa o wi'i ko ɗum ɗoo waɗi. Ɓay jooni an, mi hoolaaki affaire ji maa ɗin. No, ko mi yiyata ka téléphone ji maa ko, mi hoolaaki ɗum few. Kono wi'ugol a waɗi, ɗon on yo taw hara a yi'i. Ina ɗum wowlorta non de. Ɗoo mo kansirini ɓeyngu muɗum fii zina, na o riiwa reedu, o yi'aali himo waɗa. Yarli ko yo ɓe huɗondir, kaa ko yo waɗe hidde haddul qadfi. Konngol ɗiɗi lolluɗi ka mazhab Imam Malik. Ko ɓuri sellude kon, ko nde na wonondiral few. Oo ɗoo ko yo walline o focce lewru 80, o immo o yaha. وإذا افترقا باللعان لم يتناكحا أبدا. Si ɓe sertii sabu huɗondirgol ngol, ɓe jombindirtaa haa poomaa. Honno ɓe huɗondirta? ويبدأ الزوج فيلتعن أربع شهادات بالله. Gorko on fuɗɗoto taho, o huɗoo, o huɗitoo seedankaakuuji nayi. Mi seedinii Alla, mi seedinii Alla, mi seedinii Alla, mi seedinii Alla, wonde nduu reedu ɗoo naa min jeyi ndu, maa mi yi'i oo no waɗida zina e gorko janano, maa oo ɓiɗɗo ɗoo naa ɓiɗɗo am. O wi'a, si tawii non mi fenay, yo kuddi Alla ndin yanu e hoore am. La ilaha illallah. Hulɓinii de. Ɓe no woodi wowlooɓe ɗum hara wurin, hara wurin ɓe maapaaki. Ko huloowo Alla maapii goy. Mi seedinii Alla, mi seedinii Alla, mi waɗii Alla seede. Alla ko a seede, Alla hiɗa seedi. Mi seedinii ma wonde nduu reedu naa min jeyi ndu, maa o ɓiɗɗo naa min jeyi few. Si ko tawi mi tooñi oo debbo, mi feni hoore makko, mi riiwi ndu reedu tawi le ko min jeyi ndu, yo kuddi Alla ndi yane hoore am. Kanko o ɓaari alluwal ngal. Inne, awa sonnaajo, awa jooni baloro nde no ka kam maaɗa jooni. Imma an ta'tarifa aw talta'ina. Summa talta'inu hiya arba'a aydan. Kan kadi o huɗitoo fahin laabi nay. O wi'a, "Mi waɗii Alla seede, mi seedinii Alla, mi seedinii Alla, mi seedinii Alla, mi seedinii Alla, wonde nduu reedu ko kamɓe jeyi ndu, ɓe kansan." Maa ɓe kansan, ɓe inni ɓe yiidi lan e gorko janano mo waɗan mi zina, wonaa goonga maɓɓe. Si tawii le mi fenu, mi waɗii ɗun, yo tikkere Alla nden yanu e hoore an. Ɗaa ko kuddi, ɗaa ko tikkere, kono fow mun ɗun no ko heɓi woo haray moƴƴaa. Kama dakara Allahu subhanahu wa ta'ala, wano Alla jantori ɗun non ka Suuratu Nuur. Wa in nakalat, si tawii debbo on hultii, hiya, rujimat, waɗee rajmu. In kanat hurratan muhsanatan, si tawii ko dimo saŋiiɗo. Saŋorɗo bi wat'in taqaddama min hadha zawj aw zawjin ghayrihi, tawa ko o saŋiiɗo e yiidande attiinde ɗun ɗoo. Imma o gorko ɗoo mo woni huɗondirde, maa hara ko gorko goɗɗo goo. Si tawii ɗun waɗiino, tawi o sonnaajo, hari o jombanooma, kanko e moodi makko ɓe yiidi e ndaɗɗudi. Imma on acciti, maa maayi acci. Oo ɗoo gorko jombii mo. Wurin hay ɓe yiidaali, kamɓe ɗiɗo e ndaɗɗudi, o nangidi mo e suka. Maa o wi'a o nangidi mo e suka. O woonda, kanko gorko on. Debbo on hulta woondugol. Haray ko waɗi rajmu. Maa ɗun o gorko ɗoo tigi ɓe yiidiino e ndaɗɗudi. Ko oo ɗoo atti mo jombude. Ɓe yiidiino e ndaɗɗudi. Ɓaawo ɗun non, gorko on tuumiroyi mo, faalaa riiwude reedu, maa tuumiri mo gorko janano. Gorko on woonda, kanko o hula woondude. Ɗoo ko waɗi rajmu. Rajmu huwa an tudraba bil hijarati hatta al mawt. Ko yo fiɗe kaaƴe, o buge, o fiɗe kaaƴe haa o maaya. Ko yo ase, ngayka ase haa hewta keeci. O aawiree ɗon wa leggal. Ɗare o fiɗee ɗon kaaƴe haa o maaya mok. En anndi sonnaajo waɗaama ɗun ka. Honno o wi'etee? Naam? Honno o wi'etee? Hein? Hind? La Hind wala Sind? Ah. Ma'iz ko gorko on? Ghamidiyya. Ko mar'al Ghamidiyya. Tanƴinano ko kanko e Ma'iz waɗno golle ɗen. Kono ndaare liimaan. O Ma'iz radiyallahu anhu. O ar, o tawi Nelaaɗo, o wi'i, "Nelaaɗo, mi waɗi zina." Nelaaɗo ɗaɓɓani mo ngantooji. O wi'i, "La'allaka ghamazta, la'allaka qabbalta, la'allaka lamasta." Laaɗe ni, no gasa won he. Ko no gasa waɗano zina, a lunnino mo tun. O wi'i, "Oo, no gasa a mowluno tun." O wi'i, "Oo, ko ɗuma tigi mi waɗi. Kañum tigi." Ɓaawo tawi por sortir alaa, ano maaki awa gasa. Awa, rajmu. Ɓe ƴetti mo, sahaaba ɓe naɓi mo, ɓe asi ngayka. O darii ton, ɓe bugi kaaƴe. E riwaaya goo wi'i, ɓay kaaƴe ɗe muusi, o sorti, o dogi. Ɓe jokkiti mo, ɓe arti mo kadi, ɓe joɗni mo ɗon kadi, ɓe tappi mo haa o maayi. Ɓay ɓe filli ka Nelaaɗo, Nelaaɗo maaki, "Eh, o doguno?" O inni, "Hayno accon mo ɗon. O tuuba, Allah jaɓan tuububuye." Seede l'islam, ɗi hiddeeji, l'islam ko waɗi ko hulɓingol. Ko l'islam faalaaka e ɗum waɗe. Ko kamba, ko anndi ko kuukuru, ko wi'ugol kuukuru. Ha, sa waɗi ɗo do, ha, fiyo yimɓe rento. O wi'i, "Hayno accon mo, o tuubi, o tuuba, Allah jaɓana mo tuububuye." O sonnaajo Ghamidiyya, kan kadi o ar, tawi o ƴetti reedu. O ari wi'i, Nelaaɗo, mi ari ya laɓɓina, mi faalaaka no yiltaa mi no yiltirɗaa Ma'iz non. Mi faalaaka on problème ɗon. Ko jooni jooni. Allahu akbar. Ɓen jogino liimaanu dey. Hee. Enen hannde hay si mboddi memminike ɗo, kosi ɗo ko fanti on tigi, pompolon ɗo cikkoy ko site. Laaɗo maaki yaw haa jibina. Taban hidde wattaake e hoore reedujo. Ɓay boobo on yahoroya e muɗum. O lette ko o bonna. Oo. O yahi o jibinoyi tun, nden ñande o tambi boobo on kon ari. O inni mi jibini hino lan, sino boobo. Waɗen non ko satanoo ko. O wi yahu muynina haa entan. O yahi o muynini mo, ɓay o entii mo, o soodi kuntu boobo on inni, hey, so hewti ƴakka ko nani. O hewti mo ƴakka, o wi, o inni, ayi, o jogii bireedi. Jooni ɗum ɗo, ko bireedi o wuuri. Na wonde ma hannde kadi ko enɗi hannde. Laaɗo maaki awa, naɓee mo. Ɓe fiɗi mo, goɗɗo tappoy mo, ƴiiƴan ɗan wicci mo, o woni fitugol. Ah, ƴiiƴan jeenoowo. Laaɗo maaki, ee, o tuubi tuubu wuyee. Si o senndanaama yimɓe 60 e mooɗon, mo bee heɓay ko yonata ɗum. Laaɗo maaki, ko honɗun ngo mari ɓuri ko ƴetta wonki makki o jonna Allah? Tuubu wonaa ɗon haaɗi? Ɗon haaɗi. Idan, ɗo sonnaajo on, si tawii o rekiloyi, nakala, nakalat, ko rekilgol yiltitagol. Ah, ɗo, jooni haray ɗo alhaali on ɗum annaaki. Haray o tawdi sonnaajo on e gorko janano, ma e wi'e makko kanko gorko on. Ɓe ari woondondirgol. Gorko on woondi, sonnaajo on aami woondugol. Ɓay o wonaa muhsana, ko yo focce lewru 100. Kono naa yo ware. Kono haray zina on tabiti, parce que o aamugol woondugol ngol, ɗum ko onon tindini. Wonde o waɗi. Wa in nakala zawju julida haddal qadhfi 80, wa lahiqa bihil waladu. Si tawi non ɓe ari, ɓe inni gorko, awa woondu. Ustaz, woonde non. Mi wakkilaaki woondugo, kono non miɗo anndi. Miɗo anndi ko mi anndi kon. Min ko mi tawduɓe. Ko nde yiitere am mi yiiri. Ko yawino kon, wo yiitere nde yii nooru ndun nani. No metta jon galle. Yiitere nde yii nooru ndun nani golle.